Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Woy, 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 kijan a zòt? On pakèt lanmou ba tout moun ki konèkté. Lanmou, lanmou, man vlé di zòt mèsi. Yè ankò, Médiamétrie historique. Vous étiez plus de 23 793 personnes à nous suivre sur le Facebook de l'émission d'hier. Record, record d'audience de la journée, é an télé-la, pa menm ka di konbyen milyon. Ankò on fwa, zòt montré kè zòt enmé émisyon-lasa, zòt enmé émisyon-lasa, ki émisyon a zòt, ki émisyon Annou Ay La. Et pourtant, en même temps que l'émission, il y avait le point de presse du préfet. 23 793 personnes, man ka tyenn a félisité zòt ki la, ki ka atann émisyon-la, kè zòt Paris, kè zòt Montpellier, kè zòt Toulouse, kè zòt ki koté dans le monde zòt la. Alò, ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun, Grann-Tè, Bastè, Marigalante, les sept terres de haut, terre de bas, la Désirade, Saint-Martin, Sainte-Martine, Saint-Barth, la Martinique, la Guyane, La Réunion, Miami, Porto Rico, New York, Sainte-Lucie, Saint-Vincent, tout Karayib-la, nou ka voyé lanmou ba zòt. Nou ka voyé lanmou Canada, Montréal, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, en Normandie, Asté, Garges Gonesse, à Paris, 91, 92, 93, 94, 80, 77, tout koté, aplodi zòt. É malgré kè ni match foutbòl, zòt ja près de 200 konèkté. Alò, ka voyé on pakèt lanmou ba zòt. Lanmou, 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 lanmou. Alò, an di zòt sa, sé on pwomès, sé on pwomès. Chak émisyon kay komansé an débi lanné-la, èvè on mésaj dè lanmou, on mésaj dè vé, mé on mésaj osi réyèl ki sòti vréman adan lam a péyi-la. Sa kay kon sound system, sa kay kon tchoun. Lè ou wè sé on tchoun, sé on hit, ében, ou ka jwé'y touléjou. Ében la, kòm pwomi, nou kay jwé mésaj a Mami, poto doubout, poto mitan, paskè tout koté, dépi prèmyé jou kè an pasé vidéo-la, moun ka di mwen: Chika, repase la vidéo, s'il te plaît. An ka di Facebook, ka di mwen: Chika, mais peut-être que nous, on n'a pas Facebook, paskè a pa tout moun ki ni Facebook, en. Nou ka voyé onlo lanmou ba tout moun, en, lé granman, lé granpa. Nou ka répasé vidéo a Mami. Annou ay, lanmou! Woy, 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 présyon, émosyon, sansasyon, vibrasyon. Poto mitan, kijan i yé, lafanmi? Ében, mé lafanmi-la ka tjenbé. Kèlkèswa la sitiyasyon, mé lafanmi-la ka tjenbé. Paskè nou sav an lavi, ni ho, ni ba. Mé sèl biten, fanmi a'w enmé lavérité. É lè on nonm ka di lavérité, ében, ou pé konprann jwa i ka mété an tjè mwen. Ou kontan vwè mwen bonmaten-la la? An kontan vwè'w bonmaten-la, an kontan. An kontan. Paskè lè ou vwè an ka gadé a latélé, an ka vwè'w a latélé, mé an pa té vwè'w vizavi konsa. Mé jòdla nou rankontré, é sé pa pa aza nou rankontré. É lè ou vwè mwen ka maché bò chimen, ou ka di, atann, ou di sé... A, mé sé, ou ka di sé misyé, lè an gadé an vwè sé ou, an di, a non, fò an ba'w, fò an di'w karéman lavérité. É kan lavérité ka sonné, ka triyonfé, lèmonn ka twouvé yo anmèdé. Sé kon ou ka di mwen ou fouté bégon asi bèt a mi pat. Woy, woy, rédi sa ankò. Sé la ou fouté bégon anlè bèt a mi pat. Alò, Mami, an ka di'w mèsi pou transmisyon-la. Mèsi pou bénédiksyon-la ou ban mwen la talè-la. Mèsi pou tou sa ou ban mwen la la. Tjenbé, tjenbé, tjenbé. É ou ké ni on long vi. Mami èvè'w. Mèsi. Mami èvè'w. Alò, ki mésaj ou ka voyé ba tout moun ka gadé dans le monde? C'est la fin d'année, la nouvelle année. Ka ou ka di yo? La nouvelle année. An ka di yo tjenbé tjè, kèlkèswa la sitiyasyon, an tann ni kowonaviris, mé sèl biten an ka di yo, aranjé yo pou yo pa twouvé yo adan dé tèl sitiyasyon. Annou suiv sa yo ka di nou, é dèmen ou apré dèmen, pou yo, sé Bondyé ki mèt a tout. Rédi yo sa ankò. Dèyè pou yonn, sé Bondyé ki mèt a tout. Rédi yo sa ankò. Bondyé ki mèt a tout biten. Ki laj ou ni, manmi? Kèlkeswa, an ni 82 an. 82 an, ou doubout, présyon, émosyon, sansasyon. Mwen, mwen, an ka sèklé, an ka maré bèf. Ou té ka sèklé la? Wi, an ka sèklé. An ka maré bèf an mwen. An ka okipé dè kochon an mwen, dè bèt an mwen, dè kabrit an mwen. An ka okipé dè tout bèt an mwen. An ka fè jaden an mwen. Ki mésaj ou ni ba lafanm antiyèz? Ka ou ka di yo, lafanm? Ében, lafanm antiyèz, an pé di yo tchenbé. Lafanm antiyèz, nou sé Gwadloupéyen, tchenbé. Paskè Bondyé ban nou latè, sé pou nou travay, pou nou planté, pou nou pa atann biten ka sòti lòt koté, ében, vini pou nou bwè, pou nou manjé, ében, fouté nou tout maladi. Planté ziyanm, planté patat, planté mannyòk, fwiyapen. Ni timoun ka di yo pa ka manjé, mé manjé fwiyapen, montré timoun a zòt a manjé rasin an nou, é sé sa ki ka kenbé nou doubout. Ki mésaj ou ni ba lajénès aprézan? Ében, lajénès, an ka swété yo mentnan, a la dirèksyon, a lé granparan ki ba yo, pa pran sa mété dèyè, paskè sé on vi pwòp, sé on vi ki pwòp lé paran, lé granparan ba yo. Alò, tchenbé, suiv, suiv sa lé granparan ka di, é dèmen ou apré, ou ké vwè la yo ké rivé. Ki rèv ou ni pou Lagwadloup? Ében, pou Lagwadloup, an vlé on gran chanjman. An vlé on gran chanjman pou Lagwadloup. Lagwadloup, an vlé on gran chanjman. Okipé dè Lagwadloup tibwen. Paskè nous sommes des travailleurs, nous sommes pas des feignants. Nous sommes pas des feignants, nous sommes des travailleurs. A 82 an, an ka travay. Ki mésaj ou ni pou lé politisyen aprézan? A, lé politisyen mentnan, mété kò a yo byen, en. Politisyen, mété kò a zòt byen, en. Asé pwomèt. Rédi yo ankò. Asé pwomèt é pou zòt pa fè on mèd. Rédi yo. Lé politisyen, asé pwomèt. Paskè lè ou vwè lè a vòt ka rivé, zòt bouzwen tout sitwayen. Mé apré, lè ou vwè zòt éli, zòt ka fouté lé sitwayen pyé, zòt ka fouté yo. Ki mésaj ou ni ba lé zansyen aprézan? A, lé zansyen, tchenbé doubout, wi. Bodoum. Lé zansyen, tchenbé doubout an nou é annou suiv dirèksyon an nou tini la. Alò, manmi, répété apré mwen. Blikaw! Blikaw! Blikéy! Blikéy! Kilikili! Kilikili! Chatouyé yo! Chatouyé yo! Boum! Boum! Lanmou, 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 lanmou! Manmi, ansanm ou ka gadé. Ou ka di, Chika rèmété sa ankò, man di an ké mété'y. Chak fwa on moun ké di mwen Chika rèmété'y, an ké rèmété'y. Paskè sé on mésaj inivèsèl, sé on mésaj ki enpòtan, é sé on mésaj, an langaj an nou dè jenn, yo ka di on réyèl mésaj, wè. An pa fini, an pé di sa menm, a wè, a wè. Sa pa ni non. Sé on mésaj dè transmisyon, mé dè réyalité osi. Donk, an ka voyé on pakèt lanmou ba'w, manmi. Pakèt lanmou. An ka rèmèsyé'w ankò an dirèk pou bénédiksyon-la kè ou ban mwen la. Paskè ou wè sa, sa pa ni pri. É an ka voyé on mésaj ba tout moun. Sitou lè an té tris, an té ka di, po manmi an mwen mò. Mé an pa té sav k'an té ni on pakèt milyé dè manmi. Paskè lè ou vwè ansyen ba'w on bénédiksyon, lè ou vwè ansyen béni'w, lè ou vwè ansyen ba'w, en, sa pa ni pri, frè. Paskè jou a lè-la an ka santi bénédiksyon-la manmi ban mwen la an zantray an mwen. Sa fè hors caméra, sa. Sa fè hors caméra. Wè. Alò, tout séla ki ni chans ni granman, granpa, ay vwè yo. Ay pasé on ti moman èvè yo. Sa ki ka konté, a pa tè-la yo ké ba zòt la, ou éritaj-la, sé transmisyon-la dè vivan a yo, sa yo ké ba zòt, sa pa ni pri. Byen souvan, nou konnèt dé zansyen ki pou mòso tè, ou nou kay vwè yo pa entérè, nou ka di, bon, ba, ay vwè, konsa lè ou ké pati, i ké sèvi on ti biten ban mwen, i ké ban mwen asirans vi, non! Ay vwè yo pou yo ba zòt les us et coutumes, mé pou yo ba zòt osi le mode d'emploi de la vie. Pou pé di zòt kijan lavi té ka woulé an tan lontan, kijan lavi ka woulé alè é kijan pou woulé. Ki érè a pa fè? Paskè lavi-la, yo konnèt li. Tout difikilté kè zòt pé kontré adan lavi-la, yo konnèt li. Paskè yo pasé pa la avan nou. É pou kè nou té la, fò kè yo té la. Byen souvan, nou ka konprann kè lavi rèd, mé sé yo ki viv lavi ki té rèd. Wè. Wè. Sé yo ki pé rakonté zòt kijan biten-la té bandé. Mé kijan madanm té ka fè ni 15 timoun adan on kaz. Wi, zòt byen tann, 15, 17. Alè, lé jenn fanm ka di, je fais pas d'enfant encore, gna, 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 gna. Zòt pa wè jan sé mari-la doubout? Poutan yo fè 15 timoun. Pi yo té fè timoun, pi yo té ka bèl. Fèm! Fèm! Paskè ni sekrè. Ni on mannyè dè fè dé timoun, ni on mannyè dè manjé, ni on mannyè osi, en? Èskè zòt konnèt sa, médmwazèl-la? Èskè manman zòt aprann zòt sa? Maré vant a zòt. Kijan maré vant a zòt pou vant a zòt pa pann lè zòt ka fè timoun? Eh oui! Ça s'appelle la transmission. Ki lwil pou pasé, ki sans fwoté vant a'w pou pa ni vergeture. Ça s'appelle la transmission ankò. Kijan pou maré pwatrin, an té ka di on gwo mo la. Pwatrin a'w. Lè ou ka lété, ki sans a lété pou tété-la pa fè kon gran twalèt. Anfen, brèf, en? Tout biten-la ni on mode d'emploi. Zòt konprann? Kijan yo té ka fè pou pé rèstimilé kò a yo? Paskè lè ou ka, en? Ki jenn fanm ka tjenn on wou à l'heure d'aujourd'hui, on wou? On wou? Zòt ka fè wou-la, a pa wou pou woulé, wou pou raché zèb, pou planté, on pyòch chyen wou. Ében vwala. Zòt tann manmi di i ka maré bèf a'y, i ka nouri kabrit a'y, i ka nouri kochon a'y, i ka poul a'y, byen kè alè-la, ou pé pa fè ayen. Ou pé pa fè ayen ankò péyi-la. Nou pa konn ka sanblé, ou pé pa fè ayen. Ou pé pa ni on ti kochon dèyè kaz a'w. Lè ou ni on ti kochon dèyè kaz a'w, yo ka kriyé pou di mi misyé avan élvaj. Lè ou mèt dé poul a kaz a'w, poul-la chanté. Pou pa di kòk-la chanté, moun ka kriyé lalwa ba'w. Lè ou mèt dé kabrit, yo ka di, wou, ou ka fè ti kabrit, en, kochon kabrit, en. Mé sé sa Lagwadloup, wi. Lagwadloup, tout moun-lan té ni zannimo a'y, en. Gadé sa ki pasé. Alè-la ou pa ni dwa ni zannimo, pa ni dwa tjwé zannimo. Si ou tjwé zannimo, en, yo ka vin, yo ka sakajé vyann a'w sa. Tout sé soufrans-lasa. Après, les gens sont révoltés, mais ça a commencé, personne n'a rien dit. Nou lévé ka maré zannimo. Mwen menm, lè an té kay lékòl, fò té maré kabrit an mwen. Mé, mé, wi, an té ni kabrit an té ka maré yo. Manman, kwa gadé dèyè lè ou konnèt. Wi, an té ni on pakèt kabrit. Mé, mé, é kochon. An jou té ka atlé chyen an mwen pou ba kochon mwen manjé. An té ni kochon, en? É pentad, lapen. Bon, té ni chyen, toujou lévé zannimo. Mé adan on moman, lajan osi, en. Lè ou tjwé on kochon, a pa té léwo, sé té lé fran. Sèl zannimo an pa jen lévé, sé bèf. A pa té ni plas pou lévé bèf. Paskè pou lévé bèf, fò ni téren. Mwen lévé kochon, lévé kabrit, pentad, zwa. Ka yé ankò? Lapen, chyen, poul. Ki biten ankò? An lévé on pakèt zannimo. Wè, frèo. Lè ou bizwen achté on skoutè, biten, an vann kat kabrit. Wi, an té ni bèl kabrit, tou dé kabrit préparé menm. En, nwa é blan, nwa ou taché dè blan, domino. An ayayayayay. An té ni kabrit préparé pou lè moun vin owa mwen. Fò palé mwen dè fran. Wi, an ka mèt kabrit-la la, byen préparé, listré, lè ou vin. Fò di mwen, bon, ou vin, bon, ben vwala. Mé, an ka rakonté zòt paskè sa ki fè fòs an nou. Lè lé paran té bizwen fè on mayé, on batèm, yo ka tjwé on bèf. Tou sa, sé té on éparn. Sé té mèt lajan, fè lajan-an travay, lè yo bizwen, yo ka tjwé on kochon, ben, sé té sa. Mais on peut plus faire ça. Donc maintenant, beaucoup sont offusqués. Mais pourquoi c'est arrivé là ? É jiska avan rèsèvwa envité an nou ankò, an ka di lé paran on biten. Pa atann i two ta. Séparé lé byen. Pa mò é lésé timoun a zòt goumé. Paskè mi sé sa le plus gros problème de la Guadeloupe. Le plus gros problème de la Guadeloupe, c'est l'indivision. Lé paran ka mò, papyé poko fèt, timoun ka goumé pou byen. An ka di timoun, mé ni fanmi, paskè défwa fanmi-la ka gran. Mi pwoblèm-la. É apré nou ka vwè, ni kaz ka pouri tout koté. Poukwa ? Tala pa ka atann tala, ben kaz-la ka rété la, lé byen atè rès a latè, kaz-la ka pouri. Ou lé paran ka fè dé gwo kaz, Apré sé timoun-la ka pati an Frans, ka pati, yo tousèl an kaz-la. Sé timoun-la pa rèvin. Finalman, yo ka mò. Sé timoun-la ka rèvin. Mé timoun-la pé pa péyé enpo a kaz-la, enpo a tè-la, paskè yo fè tèlman dé gwo kaz. Chak moun ni chanm a'y. Avan moun té ka rété adan sé pyès kaz ou, a 17. Madé Légran. Mé yo fè tèlman gwo kaz, kay pa'w-la menm tèlman wo, kè lè yo mò, sé timoun-la pa menm ni lajan pou péyé dwa dè siksésyon a kaz-la. Lè ou wè pétèt té fè ti ékonomi-la, péyé dwa dè siksésyon a kaz-la, mé kaz-la ja ka koulé, ja ni travo a fè, yo pé pa fè'y. Enpo ka vin si yo ankò, biten ankò ka vin si yo, tè pa'w si, tè pa'w la, ka yo ka fè? Ében, yo oblijé vann tè-la. É ka yo ka fè? Yo ka vann tè-la o pli ofran. Èskè sé fòt a yo? Èskè nou pé enkriminé yo? Tout moun enmen lajan. Que celui qui aime pas l'argent lève son doigt. A kaz-la zòt lévé, nou pa vwè zòt. Mé lévé dwèt si zòt pa enmen lajan. Tout moun enmen lajan. Pa kont, ou ni dwa enmen lajan, mé fò pa ou adoré lajan. Sa di, fò pa ou fè nenpòt kwa pou lajan. Ou konprann? Ében, mi sé sa pwoblèm a péyi-la. Man ké fè on émisyon spésyal si sa. Sé pou sa ou ka vwè ni tè ki a labandon, ni kaz ki a labandon, tè ka vann, Léta ka sézi tè, on pakèt bòdèl ka fèt an péyi-la. Paskè sé endivizyon. Nou pa rivé konprann nou antrè nou. Alò, lé paran, pran rèsponsabilité a zòt. Pandan zòt vivan, ba chak moun pa a'y. Konsa sa fini. Lè zòt mò, menm si moun anrajé, mé moun pé goumé. Paskè byen souvan, mi sa, o, ayayay, la moun-la mò, tout moun-la la, tout moun-la la. Yo pa rété la, o. Tout moun-la la, yo la. Ayayay, yo pli tris ki pòv. Ayayay. Ka biten yo ka véyé, kay ban mwen. O, étaj-la. Ki tan nou kay wè notè-la? Ében, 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 ében. Pa oubliyé, zòt sé dé frè é dé sè, zòt sé dé kouzen, dé kouzin, zòt sé dé fanmi. Ou konprann? Ében, sé la ke sa part le problème. Ann arété kritiké nou antrè nou, détèsté nou antrè nou, annou enmé nou. Ében, jòdla kay prézanté zòt on asosyasyon, jistèman, ki ka pawtajé on pakèt lanmou an Gwadloup. Rètyenn non-lasa, sa ki konnèt, konnèt, sa ki pa konnèt, kay konnèt. Kréyòl Cost. Alò, zòt bizwen sav sé kwa ka yo ka fè. Ében, zòt kay tann. Alò, on koumansé pa ki? Pa misyé, pa madanm, on koumansé pa ki? Madame. Madame. Ça va la famille? Présente-toi, qui es-tu? Regarde la caméra et on y va. D'accord. Bon ben, bonsoir à tous, bonsoir Chicanos. Vas-y. Je suis un peu intimidée, hein, mais bon. Mais non, faut pas mettre intimidé. Mété'w alèz, ou a kaz a'w, nou la antrè nou. Donc en fait, eh ben oui, hein, je me présente, Mélie Ranelli Verger-Després, présidente de l'association Kréyòl Cost, qui existe depuis 2014. Et de base, je donnais des cours de danse dans cette association. Et j'évoluais beaucoup avec les enfants et aussi les adultes. J'ai pas mal bourlingué aussi sur le carnaval, donc Chicanos, je te connais sans te connaître. Oui, tu me connais. Moi, je me rappelle de toi. Tu te rappelles de moi ? Hein ? Donc voilà. Si on te dit oh, hein ? Oui, on ne dira pas plus. Oh. Oh, non, faut dire. Pourquoi ? Petit bout ? Non, oh. Oh quoi ? Le groupe de carnaval, tu étais dedans. Gwa. Ah oui, Gwadom, le dernier. D'accord, je connais tout sur le carnaval. Les plumes, les sayettes, les strings, eh, pas les strings. Oh là là, qu'est-ce que je dis là ? Oh là là. La plume devant, les plumes derrière. Hein ? Je connais tout sur le carnaval. Des chaussures, on remonte jusqu'au maquillage, je connais toutes les filles qui sont dans tout. Ouais, c'est, mais les messieurs aussi, hein. Bon, c'est pas ma faute, hein, chacun ses choix. Mais je connais tout, hein, tous les groupes. Oui, oui, effectivement. Alors, Gwadom. Oui, Gwadom, effectivement. Ah ben, juste avant de rentrer dans ça, puisque tu as parlé de sujet, on est dedans, le carnaval, hein. Ton meilleur souvenir du carnaval, juste avant de rentrer en tant que carnavalier, ton meilleur souvenir. Mon meilleur souvenir, rien à voir avec les plumes. J'ai fait un petit tour dans Nation. Nation. Groupe Apo. Ouais, groupe Apo. Pourtant, je suis pas du tout groupe Apo. Et le truc, c'est que j'ai fait les Abymes, le parcours là, des Abymes, et je suis tombée dans les pommes. T'es tombée dans les pommes ? Ouais. Sa vé di ou trapé on malèz an group Apo la. Ah ouais, net. Mé sé on malèz dû au physique ? Je ne sais pas, j'étais... Ou c'est dû à la pression, l'émotion qu'il y a dans le groupe ? Je pense que c'était l'émotion et la pression. C'est la première fois que tu courais dans un groupe Apo ? Oui, c'est la première fois. Ce n'était pas ma première sortie, ça c'est sûr. Mais ce jour-là, j'avais très bien mangé et tout, mais je sais pas. Arrivé juste avant le stade, eh ben, pouf. Donk sé té dépa ou dou ? On est parti de Pointe-à-Pitre. Pou arivé aux Abymes. Ouais. Tou nwa. Mais tu vas pas me croire, je me suis relevée tranquillement, j'ai eu un blackout total. Et j'ai quand même marché au stade, je suis passée devant le jury, je suis rentrée tranquillement après, hein, avec le groupe, hein. Tu sais pourquoi ? Parce que la musique Saint-Jean, ah oui, la musique, cette musique-là a une puissance, c'est une puissance incroyable. Ou sav, ni défwa dé moun ka vwè kannaval rimé fès, mé si yo té sav jan mizik ansèt an nou déja ka ini nou, mé ka fè nou réyalizé dé biten enkwayab. Ni dé moun ki pa rivé maché, ki pa rivé fè 1 kilomèt. Mé lè sé jan-la ka jwé, yo ka fè 100 kilomèt. Yo pa rivé pétèt monté on mòn. Mé lè sé jan-la ka jwé, yo ka rivé monté mòn, foup. Sa ni on fòs adan, donk je te crois, je connais. Ah non, je n'ai rien compris, mais bon. Une dernière question sur le carnaval, après on va parler du sujet du jour. Pour toutes les personnes qui nous regardent, oui. Qu'est-ce que le carnaval en Guadeloupe ? Qu'est-ce que le carnaval en Guadeloupe ? Décris-nous carnaval Gwada. C'est quoi ? Le carnaval, à mon sens, hein, oui, oui. Pardon, c'est un moment où on peut se relâcher totalement, où il n'y a ni loi ni foi, qu'on s'entende bien. Et c'est un moment où on peut oublier en fait tous les soucis qu'on peut avoir. Ça se résume à ça pour moi. Donc on se cache derrière les masques. Je vais jouer sur les mots. On peut avoir une personnalité qu'on n'a pas dans la vie au quotidien. Et le carnaval est vraiment nécessaire. D'accord. Alors, nous sommes avec Kréyòl Kòs, nou kay palé de relooking de rue. De rue. Mé télévizion pa maché san piblisité. Apré la pub, nou ka rètounen. Lanmou. Apré la pub, rètounen. Boudoum people, ében nou dè rètou. Rètienn bien non-lasa, Kréyòl Kòs, relooking de rue. Ében, rètounen avèk ou. Alò, èsplik nou lasosiasion déja, Kréyòl Kòs. Alors, je répète, l'association existe depuis 2014. Les statuts ont récemment changé avec le projet du relooking de rue pour une action, je dis, humanitaire. Ce n'est plus solidaire, mais c'est vraiment de l'humanitaire qu'on fait. Hormis la danse, on est passé par le côté traiteur. Durant le carnaval, le mardi gras, on fait les repas pour les groupes de carnaval. Et là, depuis décembre 2019, le relooking de rue spécialement pour les SDF. Dakò. Alò, ka ki le relooking de rue ? É nou ka pran apèl. D'accord. Alors, le relooking de rue, le principe, c'est de coiffer en direct dans les rues. Mé ki moun zòt ka kwafé ? Ben, les SDF, les sans domicile fixe. Donk, zòt ka kwafé les SDF. Zòt ka relooké yo, fè yo boté, fè yo kwa ankò ? Ben, là, j'ai mis en place une socio-esthéticienne. Et donc, on fait aussi les soins visage, des mains et des pieds. Soin vizaj, manikir, pédikir. Voilà. Barber, coupe de cheveux. Tout à fait. On prend l'appel et on revient. Ok. Allô ? Allô ? Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Je t'appelle de la France. La France, le prénom ? Philippe. Philippe, on t'écoute, vas-y. Ouais, étant donné que j'ai une cousine qui, je vois à la télé, Ranelly Vergé-Dépré. Ouais. Et je suis un Vergé-Dépré. Tu la connais bien ? Attends, est-ce qu'on peut la mettre ? Il veut te parler. Alors, ton cousin au téléphone, voilà. Alors, oui. Elle t'écoute, vas-y. Dis-moi, je suis un Vergé-Dépré et je te regarde et c'est Ranelly Vergé-Dépré. Oui, moi je suis Ranelly Vergé-Dépré. Je voulais savoir, oui, de quelle famille tu viens, de où tu viens, et sinon, sur les fonds, Je m'attendais pas à celle-là. Ben, écoute, il y a la famille, effectivement, Ranelly Vergé-Dépré, et je sais que les Vergé-Dépré, c'est une autre famille. Donc, je viens de Marie-Galante. Mon père vient de Marie-Galante, Grand-Bourg et Capesterre. Ben, moi, je viens de Marie-Galante, moi. Ben, de toute façon. Ah, mé zòt fanmi, voilà. Alò. Ou pa vin de Marie-Galante osi ? Oui. Ében, zòt fanmi, bon fanmi la. Ben, certainement. Ouais, ouais, parce qu'il y a des Vergé-Dépré, il y a des Vergé-Dépré Ranelly, et je connais très bien. Je viens de Marie-Galante. Ben, c'est certainement la même famille. Donc, je suis une cousine. C'est sûr que c'est pas le frère ou la sœur, mais c'est cousin. Est-ce que c'est possible de nous connaître un peu mieux et avoir un numéro de téléphone, un truc comme ça ? Mais il y a pas de souci. Excuse-moi, je suis fière. Alors, tu veux la... Oh là là, oh là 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 ! Déjà que je suis stressée. Mais faut pas oublier que c'est ta cousine, hein. Faut pas oublier que c'est ta cousine. J'en peux plus. Mais non, mais attends, ben, alors tu vas laisser ton numéro hors antenne. Voilà. Tu laisses ton numéro hors antenne et elle va t'appeler, d'accord ? On fait comme ça. Ok. Merci pour l'appel. Je suis Philippe Després de Marie-Galante de Capesterre. D'accord. Ben, enchanté, Philippe. Ben, je vais te recontacter. Tu laisses les coordonnées et je vais te recontacter. Voilà. On va en discuter en privé. Merci encore, hein. Allez, je te fais un gros bisou et je te regarde en même temps. Merci, gros bisous. Alors voilà, tu as eu un appel de ton cousin depuis la, c'est pas fait, la France, hein, on n'a pas demandé où il était exactement en France. Non. Alors, Relooking the Rue, donc on va voir les photos en même temps, hein. Donc ça consiste à quoi ? Alors, l'idée, voilà, l'idée est venue de Lorenzo, qu'on va bientôt présenter. Ça fait déjà quelques années qu'il m'embêtait à ce sujet parce qu'il a vu ce projet-là qui s'est mis en place aux États-Unis, sur les réseaux sociaux. Donc, on n'a rien inventé, hein. Beaucoup de personnes parlent un peu, bref, on n'a rien inventé. C'est-à-dire, beaucoup de personnes parlent un peu, c'est-à-dire... Non, mais il faut parler sa langue de bois. Oui, c'est-à-dire, il y a des cancans, ça parle. Non, j'ai vu certains commentaires sur les réseaux sociaux, puisque j'avais été interviewée, pardon, par Agi Plus. Et il y a des gens qui se sont permis de dire, oui, que c'était de la foutaise, ce qu'on faisait, et que... Mais pourquoi ? Genre qu'on avait fait du copier-coller. J'ai envie de dire... Vous avez copié qui ? Ben, non, pas sa langue de bois. Non. Vous avez copié qui ? Mais qui vous a attaqué ? Justement, je ne sais pas. Vous avez copié qui ? On a copié, mais en tout cas, le concept existe aux États-Unis et j'ai toujours dit que je n'ai rien inventé. Nous n'avons rien inventé. Donc, c'est un concept qui existe aux États-Unis et que vous avez voulu qu'on a voulu mettre en place, et surtout avec des professionnels Tout à fait. qui sont connus et reconnus en Guadeloupe. Tout à fait. Donc pourquoi toujours avoir les cancans ? Pourquoi toujours avoir des histoires ? Même dans l'aide humanitaire, les jalousies. Même dans l'aide, mais non ! J'ai déjà vu une biten, pwoblèm, pawòl, kankan, kòman on dit les autres ? Ben oui, ça arrive, hein. Ah, pa konprann ayen adan sa. Mais bon, je ne m'arrête pas sur ça, ça c'est pas l'essentiel. Mais pourquoi ? Paskè zò ka relooké moun, moun kòlè ? Paskè zò ka pòté ti bonè ? Moi, j'ai juste envie de dire, faites-le, faites-le à notre place. Alors, moi, je vais dire quelque chose, parce que moi, j'ai eu l'occasion d'être témoin et de vous voir évoluer la dernière fois à Baie-Mahault, où j'ai vu, en fait, dans le relooking aussi, c'est montrer à ceux qu'on relook qu'aussi qu'ils existent. Tout à fait. Et moi, ça me tient à cœur parce que c'est fort. C'est que aussi que, franchement, mwen, an vwè zòt koupé chivé, an vwè zòt fè manikir, mé zò pa rété gadé ki été la, zò pran tan a zòt, apa zòt dé koup a la bòl, a la va-vit, zò pran tan a zòt, fè dé bèl koup, désen, ékouté kliyan-la, konsi sé on kliyan ki té ka vin adan on salon. Oui, le but, c'est ça. É wè, pou té palé, mé arèt palé, paskè lè ou di mwen, wè, lé moun ka fè kankan, sa m'embête. J'aurais pas dû dire. Alò, mwen, an vwè zòt vrèman pran tan avè sé moun-la, ba yo lanmou, kouté yo, pa ba yo nenpòt ki koup chivé, sav ka yo vé, konsi yo vin avè on kwafè, manicure des mains, des pieds et tout, même un repas aussi, hein. Oui, on l'a fait. Donc, non, mais c'est important. Il y a pas que le repas, il y a le relooking, il y a le soin des mains et des pieds, il y a le repas et il y a même des vêtements. Mwen, an vwè sa. Oui, là, c'est un spécial Noël. Il faut quand même que je reprécise que pour notre première année, notre première bougie, on n'a pas soufflé de bougie d'ailleurs, mais bon, ça, c'est pas l'essentiel. C'est Noël, ce sont les fêtes, ce sont des êtres humains comme nous, donc ils ont besoin de chaleur. De lanmou. De lanmou. Et du coup, on a misé effectivement sur les vêtements, les dons de vêtements. Comme la première année, un repas fait par un traiteur. É j'ai oublié di, kado osi. Oui, les cadeaux. Paskè nou pa pati avè kado. Oui, les cadeaux ont été offerts, ben, sur Baie-Mahault avec Walton et Boana. Et Boana, oui. Ils ont cotisé et puis avec les chiens Larry. Nou ka big up yo. Oui, tout à fait. Il y a un appel, on prend l'appel. Ah, ok. Un cousin. Allô ? Allô ? Allô ? Allô, oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Ça va, tu nous appelles d'où ? Je t'appelle de Arnouville, Titi, nou té ja vin a kaz an mwen. travay. Wè, an té vin a kaz a'w Arnouville. Ou té vin Arnouville, Titine. Wi, Titine. Wi, ou té vini, ou té gadé on misyé ka fè ti ban dèyè do a kaz an mwen. Mé wi, an ka sonjé sa. Ou té pran fouyapen. An ka sonjé sa. Ében, kriyé mwen mandé'w nouvèl a'w. Ében, an la byen avè lagras a Bondyé, wè. Anfòm. Bondyé, ében, paskè mwen sé Bondyé an ka suiv. Amèn. An kriyé'w pou on madanm a 82 an. Wi. On madanm a 82 an ki palé toutalè-la. Wi. An ka swété madanm-la bòn chans paskè madanm-la di ni 82 an. Wi, ni 82 an. É mwen, an bizwen chatè. Ola an ké twouvé sa, an bizwen chatè pou mwen planté. Ou bizwen chatè? On chatè an bizwen. Ki tè? Tè wouj, tè nwè? Tè nwè. Bon, alò, si ni on moun ki pé ba, èskè ou pé lésé niméwo a'w, si on moun pé pétèt ba'w bèl kado-lasa, ba'w on chatè, moun-la ké ba'w li? Wi, an ka ba'w niméwo mwen. Ében, ban nou'y. Wè, 26 05 90, 26 55 37. Mé atann, sé fiks? Atann, èskè sé fiks ou pòtab? Ében non, sa sé fiks. 26 55 35. 37. 26 55 37, sé sa? Wè. 35 ou 37? 37. On 3, on 7. OK, mé nou adan. Ében, OK, lafanmi, gwo bizou. Wi, mèsi. Bon, donk. Alò, si ni on moun ki pé ofè manmi on chatè, paskè sa sé pawtaj osi, mi niméwo a'y. I ka rété Arnouville, 05 90 26 55 37, paskè i bizwen planté. 26 55 37. 26 55 37, sé on fiks. Alò, lafanmi, nou ka rèvin, nou ka rèvin, en, asi sé aksyon-la, en. Donk, sa pati dè on lidé kè, anfen, on ègzanp kè zòt vwè Ozétazini, é zòt di, poukwa pa le fè an Gwadloup? Oui, mais surtout que moi, quand j'ai vu le projet, je me suis dit, c'est quand même conséquent. J'ai dit à Lorenzo que c'est pas tout dire le faire une fois. Il faudra perdurer dans le temps et c'est ce qui sera plus compliqué parce que tout le monde est toujours bien pressé de faire tout au départ, mais après, ça s'essouffle automatiquement. Donc, j'ai vu un ami qui, la seule personne que je voyais qui pouvait répondre, en fait, à ce projet-là, c'est JP de Barber Empire. Nou ka ba'w on gwo big up ba'y. JP. Voilà, il peut pas être là aujourd'hui. Et tout de suite, il m'a dit OK. Il m'a dit OK, mais il fallait attendre parce qu'il venait de s'installer. Donc, on a quand même attendu un an. Et en novembre 2019, je l'ai encore relancé. Et là, il m'a dit bingo. En 3 semaines, on a monté l'équipe. Ça s'est fait très rapidement. On prend un appel, on revient. Allô? Allô? Allô, Chicanos, sa ou fè? Alò, lafanmi, ou ka kriyé ki koté? Ah, mwen ka kriyé de Paris. Paris, le prénom? Bolo. Bolo, nou ka kouté'w, fanmi-la, big up. Ah, mwen kontan wè madanm-lan si plato-a. Non, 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 non. Ou kontan wè'y? Franchement, ah, c'est du bon travail, hein, sincèrement. Alò, mété'y an gran, mété'y an gran pou yo pé vwè'y. Il a un message pour toi. Rèdi sa ankò. Mademoiselle, franchement, je suis content de ce que vous faites pour les gens, pour les SDF, les sans-abri, tout ça, c'est bien, c'est bien, franchement. Merci. C'est une bonne chose. Merci. Et puis, il faut continuer, hein, faut pas lâcher, hein. Ben, on lâche pas, ça fait un an, on lâche pas, on a encore d'autres projets. J'espère que tout va bien se passer, qu'on pourra justement perdurer dans le temps, mais avec les futures générations qui arrivent, hein. Je veux passer le relais parce que ce n'est pas du tout évident, mais vraiment pas. Mais c'est du bonheur dans les rues, malgré la Covid-19. Il faut le vivre, en fait, pour comprendre. C'est ça, c'est bien beau de dire, bon, on fait, mais il faut vraiment être là pour comprendre, échanger avec ces gens-là et voir qu'en fait... C'est des êtres humains, parce que vous avez dit tout à l'heure, c'est des êtres humains comme nous. Oui, oui, oui. D'ailleurs, le slogan qu'on a mis, c'est tous humains. Je pense que ça a tout son sens. Et ces personnes-là, ben oui, on discute avec eux comme on se tape la discussion avec des potes, hein, tout simplement. Et on noue des liens. Et justement, sur Basse-Terre, par exemple, on réitère, en fait, les événements, si on peut dire. Et les usagers nous demandent de revenir. On pose des rendez-vous, hein, quasiment, hein. Ah, voilà. Mais c'est vraiment bien, c'est super, franchement, parce que j'avais vu ce système-là aux États-Unis, c'est vrai. Oui. Et ça arrive en Guadeloupe, franchement, c'est bien, c'est une bonne chose, hein. Ben, écoutez, ben, voilà, il faut pas écouter les gens qui disent, ouais, c'est du copier-coller, non, c'est vraiment bien, quoi. C'est vraiment quelque chose de bien. Quand il y a quelque chose de positif, il faut le dire, il faut le signaler, en fait. Il faut vraiment donner la force, quoi. Eh ben, c'est gentil de votre part, je vous remercie. D'accord. Boudoum, big up Bolo. Boudoum, je lâche, attends, Chica. Je laisse une dédicace quand même. Non, non, mais vas-y, on t'écoute, vas-y. Alors, la famille Jacques, en Martinique, mon cousin Lionel, mon père Pierre Jacquin, tout le monde. Et puis la famille Bolo. Boudoum. Et moi, je te dis que le meilleur pour toi, que le meilleur, que le meilleur, que du bonheur. Ok ? Ok, Chica. Boum ! Yes, I. Boum. Alò, mwen, ni an biten enpòtan bizwen di, en. Paskè mwen, si an latélé dépi 10 an, sé paskè an koumansé fè émisyon èvè, jistèman, sila yo ka kriyé SDF, sila yo ka kriyé pawo. Sé sa ki mennen mwen latélé, an pa oubliyé la an sòti. 10 an dèyè, ay fè dé émisyon, an émisyon nou, sé té an lari-la, ou an té kay vwè yo, mèt yo an limyè pou moun konprann poukwa yo tonbé an krak-la. É pou osi sansibilizé popilasyon a péyi an mwen é tout moun té gadé sé vidéo-la, pou yo pa tonbé ni an krak, ni an kokayin. Krak ki wòch a lanfè, kokayin ki sann a lanfè. Rèdi ankò, répété ankò, krak ki chawbon a lanfè, wòch-la, chawbon-la, é kokayin ki sann a lanfè. Rèdi ankò, répété ankò, krak ki chawbon a lanfè, wòch-la, é kokayin ki sann a lanfè. Donk, an fè émisyon-lasa ni 10 an lari-la. Mé mésaj-la ki enpòtan pou lé moun ki ka dénigré tout sé moun-la ki an lari-la, sé kè sa pé rivé tout moun. Sa pé rivé tout moun. Du jour au lendemain, ou pé twouvé'w de l'autre côté. Pa désèpsyon, paskè mwen, lè an té ka entèvyouvé yo, an té ka préparé an menm tan. Zòt ké vwè byento, an pa menm ka palé paskè zòt ké vwè kan an té ka préparé. Paskè ni dé moun ka konprann an oubliyé, an pa oubliyé. Le travail continue, mé an pa palé ankò. Ében, an fèt, zòt adan tout sé étid-la an té ka fè la. Pa ni pon moun ki di mwen, avèk mwen ka fimé krak, pas an té chiré tèt an mwen. Tout moun palé mwen d'on désèpsyon. Swa désèpsyon amourèz, swa désèpsyon paskè yo pèd travay a yo, swa désèpsyon akòz d'on mòtalité kè yo pa rivé aksèpté, yo pa rivé fè on dèy, ouswa paskè sé zanmi ki fè yo fimé krak adan dé spann. Spann, sé on jwen zèb avèk krak adan. Kar malérèzman, kòm di le pwovèb, sé zanmi ki fè sik an pa ni tèt. Donk, an ka di, stay connected, zòt ké vwè poukwa an ka palé dè sa, y a 10 ans que j'ai commencé ça. É mwen, chak fwa an ka vwè, kèlkèswa asosyasyon-la, kèlkèswa moun-la ki ka tounen vers les frères et les sœurs ki an difikilté, an oblijé aplodi. Il y aura jamais assez d'associations, il y aura jamais assez d'initiatives. Il y a de la place pour tout le monde. Il manque encore des gens pour venir porter du soutien et de l'aide. Parce qu'ils ont besoin d'amour, parce qu'ils ont besoin d'aide. Tout le monde peut finir à la rue du jour au lendemain. Tout le monde peut tomber sous l'addiction. Nul n'est à l'abri. Nul n'est à l'abri. Arrêtez de juger. Arrêtez de diviser. Arrêtez de mal parler. Allons aimer. Nou ka pran on apèl. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Nantes. Nantes, le prénom ? Jennifer. Bon, alors, Jennifer, c'est vrai, jamais je dis Nantes, mais à partir de demain, je dirai Nantes, hein. Ah, j'ai intérêt, hein, parce que c'est tous les jours là pour pouvoir t'avoir, hein. Bon, ben, je dis Nantes, lanmou. Ah ben voilà, c'est parti. Lanmou, blik an blik, gili gili. Chatouyé yo. Chatouyé yo. Alors, on t'écoute, Jennifer. Oui, en tout cas, je voulais en tout cas remercier la petite demoiselle qui était à l'antenne. Elle est là, on va la mettre. Voilà, elle est là, elle t'écoute. Merci de me rajeunir. Pour lui dire qu'il faut continuer, il faut jamais rien lâcher et que, comment dire, sé yonn a lot. Kon di Admiralté té ka di, sé an lanmen ka lavé lot, dé lanmen ka lavé an fidji. Nou la pou sa. Donk alò, sé, kon di moun-lan, sé goumen touléjou pou pa pòté lanmou ba tout sa ki pa ni. Merci beaucoup. Boudoum. Boudoum. Eh ben, merci, Jennifer. Je voulais te dire aussi que je suis, comment dire, an kontan, kon di moun-lan, le jou an vin rètounen Gwadloup, fò an vwè'w chita. Pa ni tjak, pa ni pwoblem, an la. Bon. Et puis tu as parlé d'une histoire d'ancestral là, tout ce qui est vergeture. Est-ce qu'on peut faire une émission sur ça ? Dakò. Dakò. Ok. An la pou sa. Hola, ok, ben gros bisous. Ok, gros bisous. Et puis, bonne soirée, bonne fin de journée, parce que pou mwen, an kay dòmi, alé la. D'accord, gros bisous. Bonne nuit. Alors, Lorenzo, mon frère, on va introduire aussi, Lorenzo est là, hein. Lorenzo, ben, prézanté'w pou séla ki pa konnet vou, ben, ki anlo moun konnet vou, mé pou séla pétet ki poko konnet vou. Ouais. Vas-y. Alors, je me présente, Lorenzo. Pou sa ki konnet mwen, tant mieux. Pou sa pa konnet mwen, Lorenzo, zot ka konnet mwen, zot ka vwè mwen an lari, an ka fè moto, an boulanjé, bon, sé moun a tout moun, hein. É avè madanm-lan, nou monté on ti asosiasion, fò di anmèdé pou sa. Anmèdé. An di, an vwè on pwojé si lé rézo, si Kanal, non, si lé rézo, on boug té ka pran tan a'y pou kwafé lé SDF dan lari. An di, an vé fè sa. An vé fè sa paske ni onlo frè an lari-la, é ke nou ka mal gadé yo, nou pa ni tan pou yo, é poutan sé on fanmi, sé on fanmi, sé on frè, sé on papa, sé on moun kon nou menm, tu vois, é nou tandans a dénigré yo, montré yo du doigt. An di, awa, fò nou fè on biten ba sé moun-lasa. Yo ni dwa on ti moman kon nou menm, tu vois, on ti moman de soutien, de bonheur. De bonheur surtout. Donk, de la menm, anmèdé, sa pran tan, i pa té telman, i té réseptif. Bon, finalman, en, gadé, pwojé-la pati, ében, mi nou, nou an lari-la, nou an lari-la avè yo, kwa. É nou ka pòté tou sa nou ni a pòté ba yo, kwa. Nou ka pran apel, nou ka rèvin. Alo ? Merci. Alo ? Oui, Chica, c'est Papillon de Grand-Camp. Alors, Papillon, ça va, on t'écoute, vas-y. Ça va, merci. Oui, bonsoir aux gens qui sont sur le plateau. Bonsoir. Chicano, je voulais dire un truc parce que hier, j'ai pas pu voir l'émission parce que j'ai vu qu'il faisait un peu noir sur l'écran. Il y a eu peut-être un petit problème chez vous. Et j'ai eu une copine qui a discuté hier par rapport au masque, hein, à la police, hein. Et franchement, excuse-moi, je vais pas faire polémique sur ça, hein, mais les policiers, ils exagèrent un petit peu. D'accord ? Ils exagèrent. Il faut arrêter. Parce qu'il y a des gens qui ont leur masque. Il y a des gens qui font des allergies. Il y a des gens qui ont des, comment elle a dit ça encore ? Asthmatique. Asthmatique. Qui sont asthmatiques. D'accord ? Et je te dis un truc, le masque, c'est bien, oui, mais dans un sens, c'est pas bon. Parce que quand tu mets le masque, il y a des petits filets, des petits trucs, des petits fils qui rentrent dans tes narines. D'accord ? Et ça, ça peut causer problème. Ça peut causer beaucoup, beaucoup de problèmes. D'accord ? Bon, et ça donne des boutons au visage. D'accord ? Les gens, ils ont déjà dit ça plusieurs fois. Je suis pas contre que les gens mettent leur masque. Il faut que tout le monde mette masque à eux parce qu'on est dans une épidémie. Mais quand quelqu'un vous dit quelque chose, c'est pas la peine de chercher de janvier à décembre. Parce que les policiers aussi sont emmerdants. Ce matin, Chicanos, kouté, hein, bon maten-la. Bon maten-la, on koté, an pé di ki koté. Sé polisié-la, yo té a senk. Yo senk antré, yo pon yonn pa té ni mas. É yo ka gadé moun ki ni mas, moun ki pa ni mas. Té ni on ti madanm, ti madanm-la antré, é misié-la alé vini tjenn madanm-la, ti madanm asé a on laj, en, i tjenn madanm-la, i mandé madanm-la, o mas a'y. Alò, madanm-la di, mé o ta'w ? I ka di, a wè, man sé polisié. I di, alò, paskè ou sé polis, paskè ou sé polis, tout biten dwa, ében, avan an mèt ta mwen, fò ou mèt ta'w. Alò, boug-la vin di, a, polisié-la di, bon, ében, di, ban kat didantité boug-la. Madanm-la di, non, an pa ni ankò ou ka di dantité mwen, paskè la loi commence par soi-même. Si ou pa ni ta'w, mwen pé pa mèt ta mwen. É an sé an vyé manmi, an pa ni laj pou mwen pé mèt, an pé mété, mwen pa ni laj pou mwen pé vrèman rèspiré adan sé biten-lasa. Alò, i voyé polisié-la bat, tu vois. É érèzman, an ka di'w, Chicanos té ni moun la. Paskè pétèt sa té mal touné. Paskè ti manmi-la pa lésé'y fè. É kan yo vwè té ni moun la, yo pa té pé fè gran choz. Dakò, yo pa té pé fè gran choz. Alò yo pati, yo lésé manmi-la. Mé manmi-la pétèt té an koté, machen, pétèt yo té chouboulé madanm-la, Chicanos. Wi, wi. An vwè san zyé mwen. D'accord. Alors, dites aux gens de faire attention. Et les policiers, on vous dit pas de ne pas faire votre travail, mais faites-le bien. Merci. Bonne soirée, Chicanos. Pa ni pwoblèm, Papillon. Gwo bizou. Ok. Bodo. Ok. Alò, nou ka rèvini owa Lorenzo. Alò, boulanjé. Èskè sé on métyé d'avenir, èskè sé on métyé ki rèd ? Paskè pétèt ni onlo jenn ka gadé nou, é pétèt ki anvi fè, mé an menm tan pa sav. Alò, sé on wòl osi dè transmisyon. Avenir, wi. Apré, fò... Ki difikilté a métyé-lasa ? Sé lévé lannuit. Sé lévé bonè pou... Ah, sé pa dòmi pito ? Pa dòmi, kaziman. Sé jis sa. Mé apré sa, ou ni avenir adan. Adan biten-lasa, ou pa mò fen, ou pa moun... Sé pa si kè ou ké rèsté tèlman le chômage, hein, paskè i ni on mank dè boulanjé an Gwadloup, sirtou. Rèdi osi ankò ? I ni on mank dè boulanjé an Gwadloup. Alò, pétèt ni onlo moun ka kouté nou. Ni fanm ka fè boulanjé ? Plis patisri. Non ? Plis patisri ki... Est-ce qu'il y a une boulangère en Guadeloupe ? Belle question. Qui peut nous répondre ? Est-ce que vous connaissez, a pa zòt madanm a boulanjé-la, pa konfonn madanm a boulanjé-la é la boulangère. Paskè pétèt madanm a boulanjé-la é dé boulanjé-la. Man ka palé, èskè ni dé fanm ki ka fè métyé dè boulanjé ? Sa sé on bon kèsyon. Sé on bon kèsyon. I dwèt pa ni onlo, i dwèt ni yonndé kanmenm. I dwèt ni kanmenm. I dwèt ni yonndé. Alò, ou té ni lidé-la fè sa, mé lè ou antré dan le concret, kijan ou santi'w ? Lè ou vwè kè jistèman, nou ké montré dé foto ankò, en, kè sa ka fèt, aksyon-la, kè lidé-la kè ou té ni la réyalizé. O dépa, an té on jan sèptik, piskè an ka di, bon, èskè sé moun-la ké dakò kè nou abòdé yo, kè nou vin vè yo, paskè ou ka sav, SDF, sé moun ki trè an kwen a yo, tu vois. Donk, èskè yo ké dakò kè nou koupé chivé a yo, kè nou vin vè yo konsa, piskè yo ké konprann kè sé jé nou ka fè, bon, vwala kwa. Donk, apré sa, le jour J, sa byen pasé. Franchman, i ni on biten pasé adan mwen, kon ka di, on énèji, on émosyon, sa té bèl. Nou pasé on trè bon jouné an moman-lasa. É an pa manti ba'w, sé dé souvni ka rèsté. Ka rèsté, é an pa ké oubliyé sa jòdla. Meilleur souvenir depuis ils ont commencé. Ton meilleur souvenir, c'était quoi ? C'était où et c'était avec qui ? Alors, c'était la... Ki moun kè zò rèlouké ki maké'w ? Et puis, pardon, je te pose la même question tout à l'heure. Moi, je l'ai déjà. An pa manti ba'w, c'était la... Pa chwazi menm la. Non, non, non. Voilà, vas-y. C'était la Pointe. C'était le 24. Le 23 décembre. 23 décembre. 23 décembre. É sé méyè jou an mwen. An pé di'w ki moun, an ké di'w ki son yo, paskè i té ni. É yo tout byen réponn, yo tout té enmé jou a yo, wi. Mé kontinyé, sé tondèz-la ki pa té ni batri, ki fè kè nou pa té pé kontinyé. Paskè sé té on bèl moman menm, jou-lasa. Ouais, ouais. Zò ka jiska déchajé tondèz-la. Ah, i té déchajé. Ah oui, il reste plus de charge, hein. Et toi ? Ben moi, je pense que je t'avais déjà répondu, Abbé Mao. C'est monsieur Corvette. J'adore ce monsieur. Alors, monsieur Corvette, c'est monsieur d'où ? Mais il est de Basse-Terre, c'est un grand monsieur déjà. D'ailleurs, oui, c'est un grand monsieur. Je pense qu'il doit avoir la cinquantaine. Il fait plus vieux, mais quand on le coiffe, et quand il m'a vue la première fois, il comprenait pas pourquoi, en fait, on faisait ça. Poukwa zò ka fè sa ? Oui, et pourtant, là, parce que on a fait un partenariat, j'ai oublié de dire ça, avec la Croix-Rouge de Basse-Terre. Nou ka voyé on fòs ba yo ? Oui, d'ailleurs, on les voit lundi, on voit l'équipe lundi, si Dieu veut. Et monsieur Corvette, quand il m'a vue la première fois, tout de suite, il m'a draguée. Alors, je lui dis, mais il faut faire attention, faut pas parler comme ça. Et puis, il me dit, mais je suis sûre que je t'ai vue, tu roulais dans une Corvette. J'ai dit, moi ? Non. Il m'a dit, mais en tout cas, la Corvette t'irait bien. Donc, il m'a promis qu'il m'achèterait une Corvette. Oui. Donc, j'attends. Alors, je l'ai appelé Monsieur Corvette. Je ne connais même pas, je ne me rappelle plus de son prénom ou de son nom, mais voilà. Tu l'as baptisé Monsieur Corvette. Je l'ai baptisé Monsieur Corvette et il accepte son surnom, Monsieur Corvette. Alors, on me fait signe, bizwen déjà fini, ça va vite. Ouais. La prochaine manifestation, c'est quand ? Alors, la prochaine manifestation, ce sera lundi après-midi, lundi qui arrive là. À quelle heure ? Ce sera dans l'après-midi, tranquille, posé au calme dans les rues de Basse-Terre. Donc, il y aura la coupe de cheveux habituelle. Et on va offrir le repas, c'est ça, hein, Lorenzo ? La galette des rois surtout. Et la galette des rois. Alò, lundi après-midi, lundi après-midi, à Basse-Terre. Nou ké ba yo on repa. É avè on galèt, paske la galette des rois, sé té kwa ? Sé té le 2. É pa gen kwè ke yo té ni chans patajé ti moman-lasa. Donk, nou, lundi à Basse-Terre, relooking ankò. Oui. Coupe de cheveux, manicure, pédicure. Vêtements, tout biten. Alors, il y aura pas de manucure. Pas de manucure cette fois-ci. Non, non. Mais coupe de cheveux, barbe, et cetera. Oui, oui. Repas. Et la galette. Plus la galette. Voilà. Poukwa sa té enpòtan ba zòt fè sa, jisteman, lendi ankò ? Bon, on n'était pas, excuse-moi, hein, Lorenzo. Vas-y. On n'était pas à Noël sur Basse-Terre. Donc, faute de temps. Et il y a eu beaucoup d'actions aussi pendant la Noël sur Basse-Terre. Donc, j'ai vu ça avec Dany de la Croix-Rouge, celle avec qui je collabore. Et donc, du coup, elle m'a dit : « Écoute, on fait quoi ? » J'ai dit : « Ben, on va pas se casser la tête, on va actionner sur janvier. L'essentiel, c'est que le travail se fasse. » Donc, vous êtes vraiment en collaboration avec la Croix-Rouge ? Ah oui, oui, oui. Zòt pa fè biten a zòt koté, alò zòt vréman... Non, tout à fait. An partenariat, é zòt ka kolaboré avè la Croix-Rouge. Oui, oui. Sur Basse-Terre, ça c'est acté, ça fait déjà depuis cet été, là, l'été dernier, pardon. Fò di osi ke té ni on tifi an ka voyé on bèl fòs ba'y, sé dé kabonn, sé repa-la, sé Christelle Coriolan. Oui, je la remercie. Sé on bouchri ki Bastè. É té ka kenn a ba'y repa-la pou Nwèl, mé vi ke nou té ja ni aksion-la, sé Mao, i di donk, vi ke sé té la galèt dé wa, i ké ban nou la, é an menm tan, nou ké fè pataj a galèt-la osi. Le contact, vas-y. Oui. Oui, n'oublie pas, vite fait, parce qu'on doit couper. D'accord. J'ai un petit projet à la fin du mois, c'est avec Love Challenge. Yes I, Love Challenge, qui ont fait appel à nous. Donc, on sera aussi avec eux le dernier dimanche du mois de janvier. Mais avant tout ça, vous allez revenir et tu vas venir avec Love Challenge aussi. Ok. An ka big up yo. Tout moun ka fè dé aksion pozitif avè yo. É zòt ké rèvini, nou ké palé dè sa. Ok, super. Mais vos contacts, comment vous contacter ? Ben, on a la page Facebook Kréyol Kost. Donc, voilà. Alors, épelle. Alors, KREYOL et Coast, comme en anglais, COAST. D'accord. Voilà. Et on peut me contacter. Un mail, s'il y a des gens qui veulent rentrer en contact avec vous ? Oui, bon, je suis pas très mail, j'avoue. Ok. Facebook. Alors, le Facebook ou bien mon téléphone, tout simplement par WhatsApp, il y a pas de souci, 06 90 33 06 90. Alors, je précise, c'est pour l'association. Merci. Rèdi sa ankò. Je reprécise que c'est pour l'association. Rèdi sa ankò. Encore une fois, pour l'association, hein. Lorenzo, le mot de la fin. Ben, randévou le 11, hein. É sa ki pa konnèt, ében, mèt zòt an lari-la, zòt ké vwè ka nou ka fè. Bon, donk, alò, si ni dé moun osi ki vé pòté on don, on èd, yo bienvenu, hein. Wi, yo bienvenu. Donk, ou ba yo randévou lendi. Lendi, à 14 heures dans les rues de Basse-Terre, épi nou ka... Mé ola apéprè Basse-Terre, randévou sé kwa apéprè ? Nou toupatou an lari-la. Ben oui, c'est qu'on... Sé la yo yé, la zòt yé. La nou yé, nou yé. Ében vwala. On va pas nous rater avec le... De tout fason, zòt ni biten maké, wi, exactement. Zòt, tout moun ka vwè. Vwala. OK ? É tout moun konnèt zòt Basse-Terre, dépi yo mandé, o, ékip-la, yo ké di, yo la, yo la, yo la, yo ké vwè nou, yo ké vwè nou. Onlo lanmou ba tout moun ka gadé nou, randévou dèmen, menm è, menm antèn. Lanmou ! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi.